abalak nung pilanlo ringkeyang memalen. Pagkalugmeng metong apusong biyasang talastas iningkekang talasuyo, banang balong kilalanan, ing pamiyaliwa, ning mayap at marok. Uling ninong makapamahala, kaniting balayan mong tutong maragul. Ketula ning Ginu, King Isolomon, adwanay ti. Pauli ning iti yung inawad mo, nga na ning Ginu. At taliwa ing makabang bye, para kingkekang sarili, o pibandyan, o ing bye, ring kasalang mo. Nune inawad mo ing pamanalastas, bang akilala nung insano ing matulid. Keti at ngeni mo rin, daptan ko ing adwan mo. Dirinan dakang metong apusong biyasa at matalino, ay ako binye kanino man, bayo keko at kaybat mo. Amano ning Ginu. Gino tunay king pakamalan, ing kekang kautusan. Ginutuneken pakamalan, ing kekang kautusan. Ginutuneken pakamalan, ing kekang kautusan. Ikan mong bukod, ing pagdulapan ko, o Ginu. Pangako kong maminto karing utos mo. Ipaygit ko la ring utos mo, king pilak at ginto, niting yato. Bustan mo ingalang kupas sa lugod mo, yang mamatula kanako. Anti mo ing pengako mukako, akekang talasuyo. E kumate nung ing lunos, ibye mo kanako, uling matutula ko, karing kautusan mo. May git king ginto at gintong puro, ing lugod ko karingutos mo. Inya kakulang tutukyan sa blamong tuntunan. Dapot kasaman ko, inge matulid akararaptanan. Tunay lang makapagmulala, dingke kang turu,
inya pamintuan kulo, king mabilog kong puso. Babiesala karing tao, ing pangapalinoro, ring kekang amano, at babie kabiasnan, karing ngalang balo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kapatad, baluta mo, king karing sablang bage, ing Diyos, darapat siya para karing ikakayap, ding malugod kayo, ding inaos na't pinili, agpang king kayang parasan. Ila ring kayang pinili, manibat po kanitang minuno, at talaga ng maging tunay ng kawangis, ning kayang anak, baning kayang anak, yang maging pangane, ring dakal amikakapatad. Inaos na laning Diyos, detang telagano, para kaniti, at pepabanala-nala naman, ding kayang inaos, at dekayanan, king kayang kaligayan. Amano ning Ginoo. Ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam masalese, karing amano ning anak mo. Inginu manatili ya kaya kayo, pamamasyaking maya pabalita agpangkang San Mateo. I Jesus nga nakaring kekaldan, ing kayarianing Diyos, kawangis ne, ning pibandyan, a makakutkot king gabon. Mi paintagon, akulkul nening meto nga tao at timbo naning pasibayo. King tula na, mekoya at pisalina ing sablang kayatinana, at kay bat migbalik ya at seline ing gabonayta. Antimurin, ing kayarianing Diyos, kawangis nening metong amanyaling mga malaperlas, inyang may katuklas yang meto nga perlas, ae karaniwan na leguan, may koya, at pisalineng sablang at syukaya, at seline iting perlas. Ing kayarianing Diyos, kawangis niya namaning metong alambat, ay natsyara king dayat malat, menikwayang sari-saring klasing asan, inyang mabayat ne,
ginuyod ding sinakaring magliligo king pampang, linuklukla at pikakawani dala ring asan, tinipon dala ring maya paasan karing karelang lulanan, at inugsera la ring asan na era malyaring apanganding tao, makanyaning mapalyari king kapupusaning panahon, datang la ring anghel, at ikawani rala ring marawa katao karing mangayap, at iugsera la king mikakalukong pugon, karin la tumangis at mitigis aipan. Aintindyan nyo, inghega na ganang yan, nga nang kinutang Jesus karela. Aintindyan nila, ngarang mekibat, inya nga nakarela. Nung makanyan, iti buri ng sabyan, kinging balang eskribang maging disipulo, ning kayarianing Diyos, kawangis nening metong amibale-bale, amilulwal karing bage bayo at lawon, king kayang simpanan. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Pasibayo po mayap abak kaya kayungan. Pakigrecho pong mayap ayabak din kaya kayo pong kasiping. Sige po, mayap ayabak po. Baloy po, kalupa na po ding sinabi ko karening minunang sinimba at naku pong kapreskuan po pakiramdam kanini. Nung kutnan nyo ko po, nung nano ko pakiramdam po ngene, presko ko po. Uling presko yung panahon. Pero uling ikit ko no na naman po ding mga laguan pong mga santing na pong parokyano sa pong monik, palakpakan nyo po ding kaya kayong sarili. Kanyama na po ning aslag na po ning Aldo, sana po magtuloy-tuloy na po ing makanya na aslag. Pakisabi yu po king kasiping you are shining like the sun. Nga yu po king kasiping you are shining like the sun. Talaga pong magningning in klase na po ning kasalpantayanan nyo po. Congratulations po kaya kayungan. Buri kaya pong umpisa ning kaya katamo pong homily para po king 17th Sunday in ordinary time. King metong pong kwentong basa ko po. Minsan kano ating metong lalaki. Ini pong lalaki, meninap ya po. King kayang paninap na, mangulkulya po kano. King lalam na po ning metong maragulatete, mangulkulya. King kakakulkul na, menakit siya pong kayamanan. Baloy po nung magkano itang kayamanan, king panimanmanan nung kanong pisalitang kayamanan na ita, may git 1 million pesos. O ita po yung paninap na po ning lalaki, mangulkulya, may nakit siyang kayamanan, worth 1 million pesos. Kay ba't may gising niya po yung lalaki? Kay ba't nga na po ning lalaki? Sayang nga na, paninap mo pala ita, balako sa nga na, totoo. May kuwalta na ako sana nga nang makanyan. So leko na po king isip na, itang paninap na. Kinabukasan po, matudtud na naman. Makantani na naman po yung paninap na mangulkulya, may nakit siyang kayamanan worth 1 million pesos. Binaliwala na naman po, bala na paninap mo. O ninging masakit po, aduang Domingo, tuki-tuking Aldo, para pareho ya po paninap, ining lalaki, hanggang sa may baderya po ining lalaki. Kagalangan ng makanyan, tutuyay ining paninap ko nga na, po tagalangan na, kailangan king panintunan itang tete, king kanakong paninap, mangulkul ko ka rin, po tagalang tutuping manakit kong 1 million nga na. Inyapin po yung gewa na po ning lalaki, katalakad na po king kayang kama, mig-impaki ya po, tsaka ya migdalang pangulkul po, ining lalaki. Likwane po yung kayang asawa, likwana la po rin ning 5 ng anak, tsaka ya po may gumpisang penintune po ining tete, although pamilyar ya po ining tete, king kayang paninap, penintune po nung nune kasi ikit, itang tete nga ita. O ta kwento ke po ining kwento ngay ni kaluguran kong kapatad. Because I believe we are all in search of a treasure. Alimo po, itamungan po, mantuntang kayamanan, aldoldo na ning kaya katang pamibiyebye, malaramya po ing sasabing manintun kayamanan, itamungan po, magobrata mo, magpakapagalta mo po, para king kayamanan. But my dear brothers and sisters, if I will ask you, nungkot nanda ko po, what is your real treasure? Nanuya mo po, ing tutuyong kayamanan. Nung palang aldoldo, nung palang itamungan mantuntang kayamanan,
nungkot nanda ko po, baluye po yung peka importanting kayamanan na kailangan tang panintunan, ilapin po wari retang kakalansing king kaya katang bulsa, ilapin po wari ding laman daring kaya katang pitaka, ilapin po wari ding bilang daring palapag daring kaya katang bale. I don't think so, my dear brothers and sisters. In kayamanan na amanuan tamo, yapin sana itang masisira, mawawala. Itang potang ikit me, agyumong pagpalit ing ega na gana, para ketang kayamanan na ita. Makanya niya po yung kaya katang parabol, makanya niya po yung kinwento ng Jesus king kaya katang ebanghelyo. In kanong kayarian ka rin banwa, may ngariya mo kanong meto nga lalaki, na may nakit pong kayamanan king meto nga field, king meto nga lupa. Kay bat, inggewa na timbo naning pasibayo itang akulkul na, pisali na nga ningega na ganang atin kaya, bang kanita, salwane itang gabon, nung nuka rin niya makalagi, ing kayamanan, ing kayariana po kanuning Diyos, may ngariya po kanong manyaling perlas. Inyang may nakit ya pong meto nga perlas, king English po, the pearl of great price. Inyang may nakit siya pong perlas na alang kasimpara leguan nga na po ning kaya katang ebanghelyo, pisali na nga ningega na gana, bang kanita mo salwane yung perlas sa ita. Ikayo po, nungkot nanda ko po, ikitsune po itang kayamanan na ita, itang pagpalitsyungan po ing ega na gana, bang kanita itang kayamanan na ita, manatili yamo keka. Yako po ating kong pamilyara akakit. Ating ko pong pamilyara alimbawa, na balo ko po. Balo ye po itang kayamanan na amanuan ko. Kalupa niya naman po ning pinili yu po ngeni. Lenyo na po, pigpalit siyang tudtud. Pigpalit siya po yung manyaman na kiraki-raking bali. Minta ko po king pisamban. Buri ng sabyan, ikit ye po itang kayamanan. Buri ng sabyan, balo yu po, nung nanuyin ning kayamanan, aamanuana ni nga pong Ginoo, ing kayamana na ning kasalpantayanan, ing kayamana na ning lugod, ing kayamana na ning pamanya patmayap, kareng ka para tamong tao, ing kayamanan na ning apong Ginoo, itang balo mong atsyuye nga pong Ginoo ka, itang balo mong agyang alakang pera, agyang kukulang ka budget, pero uling atsyuye nga pong Ginoo ka, balo mo at panandaman mo, makuwalta na ka. Balo yu po, anyang malatike pong anak. Linog ko pong nights. Kalupada po rin ng mga poging nights po, magserta mo po Kenny. Anyang nights ko po, anyang anak ko. Eko po balo nung dimdam yun po ining kwento ngayon. Sabi da po, karing kanong lalamda po din kaya katang altar. Dining altar po nga reni. Karen kanong lalamda reni, lalo na po karing matuwang pisamba na kalupa na po nini, ating kanong kayamanan. Inyapin po anyang nights ko po, bala mo ay isip ko, minsan kayang mag-serve ko, magdala akong pala, nga ako pong makanyan, mangulkul ko po sana ne, bangkanta may kwalta ko po, potang akit kaya po itang kayamanan na ita, akulkul kaya kakwalta ko po siguro, na ano yaman itang kayamanan na ita. Makanta po yung daramdaman ko po, anyang anak ko. Pero balo yu po niyang may ragul na ako. Lalo na po ngining meging pari ko. Manwala ko po ing kayamanan. Ala naman king lalamaltar. Balo yu po nung nuka rin ing kayamanan. At syuking arap na ning altar. Ala po king lalam ning altar. At syuking arap na ning altar. O yan po, ing tutong kayamanan, akit making meto nga ima, na agyang iya ng dili, pero pa'y pagalyang si sese no ring kayang anak, oy ting tutong kayamanan. Ing tutong kayamanan, akit making meto nga estudyante, na manigaral masalese, uling burinong dinan masanting nga kinabukasan, ding kayang anak, oy ting tutong kayamanan. Ing tutong kayamanan, akit me, king meto nga sisimba, na bayo ya lunguppisamban, uling may lunos siya karening magpalimos king arap, mimye yang limus, karening at king arap, oy ting tutong kayamanan. Ing tutong kayamanan, yapin itang taong uling ikit na larening may nga salantaking bagyong egay, at karening mga lakas sa ulan, malulunos siya, at sasaw piya, karening may nga salanta, oy ting tutong kayamanan.
ing tutong kayamanan at syuya ken metong atatang na pagtisa na po ing masikanauran o ing mapalingaldo bang kanita manakitan niya mo bang kanita atin yang apamangan king karelang lamesa o iting tutong kayamanan ing tutong kayamanan akit taya po king metong asisimba na agyang masakit muntaking pisamban, agyang manyaman matudtud muntaya king pisamban, bang kanita pasalamat king grasyang tatanggapana, o iting tutong kayamanan. Ing tutong kayamanan, akit taya po king apong ginong meging sangkan, nung bakit detang binanggit ko pong tao kaya kayo, ayayag yuda, ing magsakripisyo at lugod, o iting tutong kayamanan. Inyapin po nga na ning kaya katamong kanta, bayo tamo po basa ning ebanghelyo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, Alleluia. Ing tutong kayamanan, kaluguran kong kapatad, at syuketang kapasidad tamo, na agyang alatamang makaing pibanjan, pero malalam ta kasal pantayanan, o iting tune makwalta. Inyapin po maniwala ko, mas makwaltaya po yung taong malalam kasal pantayanan, kesa king taong dakal pibanjan. My dear brothers and sisters, I hope you will all see the pearl of great price. Sana po itamongan atagpuan tayo ing peka importanting kayamanan king kaya katangbi. Inyapin po kaluguran kong kapatad, kauliyo po potang lungog ko po king bale. Lenye po yung kwarto yu po. Lenye po yung sala. Lenye po yung kusina. Maglalawe ko po. Pwede pong pakilawe yu po. Nano ka rin. Nanong atin king kaya kang bale, na aturing mong tune mong pibanjan. Po tagalanging asawa mo. Po tagalanging anak mo. Po tagalang din abe mo king bale. Ima mo, itatang mo, o rin tune tang pibanjan. Tuloy kaya po yung istorya. Ini pong lalaking meninap, ikit ne po, ining tete. Kayakit na po kining tete. Aba, kasaya na po nining lalaki. Binili na itang kayang bag. Tsakaya po alang patumpik-tumpik. May gumpisaya pong mengulkul. Ketang lalam na ning tete. Nung makanano, ketang akakit na king kayang paninap. Anyang mangulkul ne, ikit ne po nining meto nga matuwang babae. Nga na po nining matuwang babae. Nang gagawan mo keni, ot mangulkul ka. May kibat siya po ining lalaki. Alakang pakyalam nga nang makanyan. Muna kukutang nga na. May kibat siya po ining matuwang babae. Ali nga na kasi, kaya kukutang ko nga nang makanyan, uli nga duwa na akong Dominggong maninap, at king paninap ko, nga nanining matuwang babae, may nakit kong meto nga lalaki, na mangulkul, king lalam na ning tete ngay ni. Balo mo nga na, makalungkot sing paninap ko, kasi ining lalaki nga na, likwaning asawa na, likwano rin ning 5 ng anak, bang kanita panintunaning kayamanan na mawawala, ang masisira, king paninap ko sebyanan kay ning lalaki, namuli ne, bang kanita kaulana la, ring tune ng kayamanan. Baluyo po karamdam na nining lalaki king sinabi na po ning matwa, binili ne po ing pala na, tsakaya may mulandit pabalik king bale na, kauli na po king bale, kinawul ning kasawa na, kinawul no po rin ng 5 ng anak, tsaka na sinabi karela, you are my greatest treasure. My dear brothers and sisters, kukulang taman ning minsan, king pera, king pibanjan, pero potang malalam kakasal pantayanan, manwala ko, pwede ming ituring ing sarili mong peka makualta, ketiking yato. Lenyo po rin kaya kayong kasiping. Sige po. Lenyo pong pasibayo, din kasiping nyo. O ini po yung exciting part. Sige po. Lenyo po rin kasiping nyo. Lenyo po nung lupala pa rin makwalta, din kaya kayo pong kasiping. Lupala pa rin pong makwalta. Sabihan nyo po king kasiping you, hello? Sabihan nyo po king kasiping you, balo mo?
You are my greatest treasure. Kaplastikan niyo po. Joke mo po, joke mo. My dear brothers and sisters, o yan po yung kaya katang bakalan. Kalwalyo po king pisambanay ni. Maglalawe ko po. Watutu, ning minsan masakiting biye. Pero potang malalam kakasalpantayanan, daigme pa, ing taong dakal pibanjan. Amen. Talakad tamo po. Sasalpantaya po. Pakamalan kong kapatad, king Aldoy ti, ing ginu, agkata nakatang marap, king maraguldiling amon, ing mamili, pilatan ding mapila na banwa, ning makayatong tula, amalyaritang akit at pagtamasan ngining kasalukuyan, at ing alang-anggang biening ganap atula, aeta akakit, nune bagkus panayan tamo mo, at pagnasan, nga tamong manalangin, ginu malunus kake kami. Oy paming at banwa, pinutong mo karingke kang lelangan ing legwan, at ding matami, magigiyam la kareti, kesaking biye alanganga. Ibuklat mo rin kaya kaming panimanman, banaakilarara, ing gayuma, at kapamiraitnan, ning demonyo magkapilit lilin lang kaya kami, kapamilatan ding material abage-bage. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoong Yesus, maralas mingisipan, ing dapat kang mibayit king metong maragol na palasyo, at magari king kabilugan at subabo ning metong amakamal at trono, dapat pinili ming krus. Ibuklat mo ring puso mi, ban atalastas dahin kekang pamamaralan, ipanalangin mi keka o Ginoo. O Espiritu Santo, dininan may binang maragul akabyasnan, iaring Solomon, ikay manuknangan ke kami, manibat ba king kekeng pangabinyag, ibiye mo sana ke kami kabyasnan, makitambayan ke ka, panalangin mi ke ka o Ginoo. O lubos mayupayang Diyos, marayo ke pa, ban atuklasan ming sablang makapagmulalang bagay lelangan mo, dapat maralas kapamilataning kekeng ketasan, milabalong kilalanan ding pibanjan, selikot mo king aldol doming pamibiyabye, at dakala ring sagabal, king pamanuklas mi, king karaniwan a perlas ning alangangang biye, sana ibuklat mo rin kekeng kaisipan at puso, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ngayon ipuadwan tamon sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ipami at talapaglualo, ala na numang masikanan at banal nung alaka, patnubayan mo keking dalan papunta king biye alanganga, kapamilataning matampang pamangamit karing mangayap abage-bage ni tingyatu, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi.
Manalangin kayo kapatid, banding kaya katamong daon, matanggap larapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. O Diyos sa ginumi, datang kabusal mi kang Hesu Kristo kaniting Eukaristiya, at kingaldoldo pamibiyebye, at mag-ari ka kaya kami, sakupan mo kami, ban mamahala at mamatawad, ban papagbanal at pasala, ban tumayid at mibayo kaya kami, kapamilataning kaya kang grasya, itiyaduan mi, kapamilatan ang Kristong ginumi. Ing ginuma natiliya kaya kayo. Yat nayo ring pusuyo, pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanangga at lubos mayupaya, king kaya kang lugod, binukod mo kami ban ipakilala mo yung kaya kang karangalan, agyang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik ke lubke ka. Ulinita, ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupami, ban ating kalupaming taong makapagligtas kaya kami, king kapahamakan at pangaliliking dalan. Kapamilatana, ring anghel ning banwa, yayampang daing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsayala arapan mo kapilanman, misuge saning siwala miking karela, king matagumperang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami dawon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikayungan at kananye, itiyeng kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinwaning kalis, pasibayo yang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikayungan at minum kayo kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, anting pamigaga na kayo, kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi way pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biye ning anak mo, darawan miya kaya kay ting tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan,
Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misulusulu king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino at Ipasiano din kaya kaming Obispo, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, Relihiyoso, ding kaya kang seminarista, at ining mabilog, a pamilyang kaluguran ng kaluguran, ning kaya kang anak, ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling niye, at ding sablang mayang unabye, tanggapan mula sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanangga, ban kayabe ng Maria, ing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, kayabe ng Santa Monica, ing kaya kaming kaluguran na patulunan, at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagom ning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Mahusta mo pong ini, king ipata mo nga tsubanwa, king panalangin na tiro ng Jesus kaya katamo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Malugod at mapamakaluluming iba, ing ginuming Yesu Kristo akya kang anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga.
ing kapayapaan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. Ipakita mo po ngining misasan metong tamo king kapayapaan po kaya kayo. Cordero ning Diyos, amilalako, ing kasalanan ing yato. Makaluluan mo kami. Kaluguran kong kapatad, nyo ing kordero ning Diyos, nyo ing nilalako king kasalanan na ning yato, mapalad laring mayayawos king apuna na ning kordero. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mo karigtan, sulyap ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa tuwina nitong pusong ikaw lamang ang saya sa ganda ng umaga. Nangungulila sa'yo, sinta.
Manalangin tamo. O Ginoo, tinggap miya ing sakramento amag masusi king kapigaganakan king kamatayan at pamanyubling mebye, Kristong kaya kang anak. Manano na siya ng iting ayin, idala na king ilapit king kaya kaming alananggang kaligtasan. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At bendisyonan na kayo ning Diyos, pati na rin kaya kayong pamilya. King lagyo ning ipampuan ning anak, kampuan ning banal Espiritu. Ing misa mi daon ne, umen ako king kapayapan.